Niphan maduta nikhanglo nangni ne hor junji ta nining ke hang ne non chomarum ki dunjia phanji sigbom lassi Niphan khang nangni aprang itum ningachi do bahul nangle nikithan he hor biri duma curi pubo sita nang Niphan nang jikak dak penki hor biri duma si nipiso cimanden lapen neta siningang song dunlong da pubon pini pina puni moni cilot pusita nang ning hunduk cipiri lasi nang ketan kang no kang hon bye.